turabashuhuje dukomeje gahunda yacu yo gusangira ubumenyi mu rwego rwo guteza imbere ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Insanganyamatsiko y'uno munsi turasangira ubumenyi mu buryo budufasha kongera kwigaruramo icyizere bikagira impinduka mu buzima bwacu bwo mu mutwe. Mu buzima busanzwe iyo imvura igiye kugwa ibicu birakorakorana byakuzuza ibisabwa imvura ikagwa. Imvura ikagwa igahita. Iyo imaze kugwa haza umucyo. Iyo tubihuje rero n'ubuzima bwo mu mutwe ni ukuvuga ngo bya bicu bikorakorana by'umukara biza gutanga imvura turabihuza n'ibihe bikomeye umuntu anyuramo. Bivuga ngo rero iyo umuntu ahuye n'ibihe bidasanzwe twe tubyita ibihe bikomeye. Iyo tubihuje n'ubuzima bwo mu mutwe nkanabihuza n'akazi kanjye ka buri munsi nkora ko kwita ku buzima bwo mu mutwe, ni ukuvuga ngo ibihe bibi abantu babinyuramo ariko nanone biraba bikarangira. Nubwo biba bikarangira harimo abo bisigarana bigasenya icyizere cyabo kikajya hasi, bakitera icyizere rero n'abanagera ku rwego rwo kuba ubuzima bwabo baburangiza. Muri uyu mwitozo rero ngiye kubasangiza uno munsi n'udufasha kongerera kwigaruramo icyizere, hanyuma hakaba impinduka nziza mu buzima bwacu bwo mu mutwe, urugendo rw'ubuzima rugakomeza. Nk'uko mubyitegereza ni ukuvuga ngo ibicu biraje birahise, ibicu biraza hanyuma bigahita ubuzima bugakomeza. Twabonye ko hariho n'igihe bitanga imvura, biraza bikaza bigatanga imvura ariko bikanarangira. Ibicu biraza birakorakorana hanyuma imvura ikagwa ariko ikarangira, ubuzima bwiza bugakomeza. Hakurya tukahabona umucyo, dufatanye mu kuwukora. Umwitozo turawukora tuzirikana ko ibihe bikomeye twanyuzemo turabigereranya n'ibicu biza bigahita. Uyu mwitozo kandi turawukora bikajyana no guhumeka, twinjiza umwuka mwiza mu mazuru tugasohorera mu kanwa. Iyo ubishoboye uranahumiriza bityo ugashobora kwiyitaho. Inshuro ya nyuma. Iyo umuntu amaze kwiyitaho igikurikiraho wita no ku bandi, numva witeguye ushobora kubanura tukabahamo. Mbifurije kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe.